Azul fell-awen. Azul imferǧen n terbaɛt n la JSK, azul i Leqbayel anda ma llan, s lferḥ d ameqqran i d-nettuɣal am yal tikkelt ar ɣur-wen, akken ad d-nawi amaynut n terbaɛt n la JSK, wakken daɣen ad d-nmeslayet ɣef isallen imaynuten i icudden ɣer terbaɛt-agi-nneɣ. Qbel ad nebdu la vidéo-agi, ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi, ad wen-nini tanemmirt-nwen aṭas aṭas. Donc, qbel kan ad nebdu la vidéo-agi, aytmaten, ad d-iniɣ i watmaten-nneɣ akken iḍelli nmeslay-d ɣef Ben Chixa i ixedmen la démission-is di terbaɛt n l'USMA. Donc, aṭas n watmaten-nneɣ i d-yeqqaren akken ssebba n yeswin i terbaɛt n la JSK. Llan wigad nniḍen i d-yeqqaren, nwala aṭas i t-id-yezzuzren di les réseaux sociaux, akken c'est des empêchements familiales i yeǧǧan Ben Chixa ad iruḥ si l'USMA n Lezzayer. Lameɛna di tidet, ay atmaten, si Ben Chixa, ssebba i t-yeǧǧan, imi d imferǧen i t-ireggmen, imferǧen i s-isxeṣren imeslayen, i d-yuddren tayemmat-ines taṣebḥit n yiḍelli di la séance d'entraînement di Buluɣin. Donc, d annect-agi i yeǧǧan Ben Chixa ad yerfu, u ad iruḥ si terbaɛt n l'USMA n Lezzayer. U Ben Chixa ad yili d asleɣmay wis 10 ara yekkitin di talɣuɣa n tmurt-nneɣ, donc le championnat n tmurt-nneɣ i yebbaṭin le record, neɣ deg wazal n waggur, 10 isleɣmayen i iruḥen, i yeǧǧan tirebbuyaɛ-nsen, anda llan même le président n terbaɛt n le CSC, u le DTS n terbaɛt n le CSC daɣen d win i iruḥen si terbaɛt n Qsenṭina tameddit n yiḍelli. U deg ussan d-iteddun, ay atmaten, ayen icudden ɣer terbaɛt n la JSK, le directeur sportif Ǧamal Mennad, ula d netta d win ara yekkitin tarbaɛt n la JSK. Neɣ ma nenna-d akken tarbaɛt n la JSK d tin ara iserrḥen i le directeur sportif Ǧamal Mennad deg ussan d-iteddun, ssebba ara yeǧǧen tarbaɛt n la JSK i wakken ad teṭṭef la décision u ad tserreḥ i Ǧamal Mennad, imi neẓra akken la ligue d tin i yessuspendun Ǧamal Mennad azal n ccher, u daɣen leɣrama n 10 imelyunen i le directeur sportif Ǧamal Mennad. Annect-agi d ayen yeǧǧan tarbaɛt n la JSK ad terfu fell-as. U si lǧiha nniḍen daɣen, lḥaǧa i yeǧǧan yeɛni mliḥ mliḥ la direction n terbaɛt n la JSK ad tt-tegzem di ṛṛay akked Ǧamal Mennad, c'est que Ǧamal Mennad ur yexdim ara axeddim-ines, ala beɛda ayen icudden ɣer tebratin yellan di litige. Donc, la direction n la JSK d tin i d-ibegsen i wakken ad txelleṣ akk les lettres, ama d tid n yimyuraren, ama d tid n yisleɣmayen i yellan di litige. U annect-agi d axeddim le directeur sportif Ǧamal Mennad, lameɛna malheureusement nwala send iḍelli akken tewweḍ-d yiwet n tebrat nniḍen, neɣ ma nenna-d tella yiwet n tebrat nniḍen i yesɛan azal n useggas di litige, tagi d ayen icudden ɣer usleɣmay amɛawen n Ɛmer Ṣwayeḥ. Imi neẓra akken la JSK txelleṣ asleɣmay Ɛmer Ṣwayeḥ, lameɛna amɛawen-ines ar tura mazal yettalas tadrimt i terbaɛt n la JSK, azal n 800 melyun i yettalas usleɣmay amɛawen n Ɛmer Ṣwayeḥ, u tarbaɛt n la JSK tewwi-d fell-as i wakken ad txelleṣ tadrimt-agi, sinon ad tesɛu les sanctions anda ur tezmir ara ad s-iruḥ uzref i wakken ad d-tawi imyuraren di le mercato-agi n ccetwa. Donc, d annect-agi daɣen i yeǧǧan tarbaɛt n la JSK ad d-terr zzɛaf-ines ɣef le directeur sportif, imi d netta ur nexdim ara axeddim-ines, imi la lettre-agi usleɣmay amɛawen tesɛa azal n useggas deg waydeg tella di litige. Donc, neẓra si lweqt n Yazid Yarican d netta i d-yewwin Ɛmer Ṣwayeḥ. La lettre-agi, le directeur sportif, malheureusement, ur d-yeddiklarin ara i la direction akken tella la lettre usleɣmay amɛawen n Ɛmer Ṣwayeḥ. Donc, la JSK, ihi, d tin i d-igezmen di ṛṛay i wakken ad tefsex leɛqed-ines akked le directeur sportif Ǧamal Mennad. Annect-agi ad d-yili deg ussan d-iteddun. Donc, la JSK tebɣa qbel ad d-tawi asleɣmay i terbaɛt n la JSK, syin ad d-diklari akken u ad tefsex leɛqed-ines d Ǧamal Mennad. Aṭas i d-imeslayen akken à la place de Ǧamal Mennad comme directeur sportif ad yili Si Ḥakim Meddan. Annect-agi mazal ur d-yettwawekked ara, aytmaten, à 100%, mais deg ussan d-iteddun ad nwali akken la JSK ad d-tawi un autre directeur sportif à la place de Ǧamal Mennad. U si lǧiha nniḍen, ay atmaten, nessaram i wakken ad nwali ula d le manager général n terbaɛt n la JSK, ad t-nwali iruḥ, imi ula d netta ur yexdim ara axeddim-ines di terbaɛt n la JSK. Donc, Brahim Zafur, c'est pour la deuxième fois i yexdem l'échec-ines comme manager général di terbaɛt n la JSK. Donc, non seulement Brahim Zafour n'a pas recruté les joueurs i ilaqen i terbaɛt n la JSK, mais daɣen mi ara nettwali le discours n Brahim Zafour di les plateaux de la télévision, d ayen i yesserfan aṭas, ala beɛda imferǧen n terbaɛt n la JSK. C'est pour ça i d-neqqar, les incompétents akken ma llan aytmaten ilaq ad ruḥen, ilaq ad ǧǧen amkan-nsen i yimdanen yesɛan tabɣest, i yimdanen ara d-yawin un plus, ala beɛda le manager général, imi c'est un poste très sensible aytmaten. Donc, ilaq amdan i yesɛan les compétences di le poste-agi. Imi neẓra akken le mercato n ccetwa d win i d-ileḥḥun, donc la JSK ma tebɣa ad d-recruter les joueurs, je pense, ur tettɛawad ara l'erreur-ines, i wakken d Brahim Zafour ara d-recruter les joueurs. Donc, mais après, à la fin de compte, Brahim Zafour akini, mačči ala nekkini i d-yettrecrutin pour la JSK. Donc, d anect-agi aytmaten i nessaram nekkni ad nwali les compétences di terbaɛt n la JSK, ad nwali imdanen i yesɛan tamusni, ama d le directeur sportif, ama d le manager général, u nessaram daɣen la JSK ad texdem le choix lɛali di l'entraîneur ara yilin ɣef uqerru n terbaɛt n la JSK. S wakkagi ihi, newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi, nessaram-awen iḍ aseɛdi ameggaz, ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi, ad wen-nini tanemmirt-nwen aṭas aṭas.